Kiambo tekeno kwa eno onto no kango wa kongo dentotela mono wa mwaneno mono wa nleikeno mono wa nkondeno mono wa ntekolo eno mpokelelo munazina dia madi ya masamba mbanga singenena imono kikilundo ya isa tumbolo ila munandinga ya kikongo kiako kianga ni kiako mbuta kina mvidi mbuta awe kakaluna mavimpi mono kwako ngina mavimpi muna lemvo wa mfumo nzambi tuvutulidi akafunda de matondo kwa mfumo nzambi muna giantika eto diaka lumingu lwa lutokotele yengonde ya hii mpe ya mpatu ya ntikididiaka tuvutulidi funda de matondo kwa eni mfumo nzambi wa vanga zulu yentoto vo kayani ko nganani diaka yandi kaka idina vo tuizidi diaka mpasi voto mokene na kaka mamundi ingeto ya kikongo ingeta ndinga kudivuila ndinga nkuluzeto ndingeto idina vo kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta kanti nteto tayantika imoko kieto ikulu za isanga vo biro de tidi lukengezi unavafa biro de tidi lukengezi kikilu yandi waiza sadisa ndonga ya wantu yava ikakunti tuamana katuka kuna zinti zetu au tuamana kuiza kunti za kinzenza biro de tidi yandi kikilu uvanganga esalu ya ingi biro de tidi nkike vanganga yani osumbi de fulu kia kwa fulo sumbi di kabazibu idi ntete nzilako bokela biro de tidi lukengezi yani ozibulanga enzila yani mpe o vanganga mpe nkidiaka zikroki kroki munaki falanse munaki mputulukezo tubokelele yovo planta idina vo biro de tidi nge ozolele ngindu za kunaza munantu wako kadi koncho kwa muntu une ngindu zani una ye mpila yani ke muenanga mzo yani ketungi solumbu vo bakidi enzimbu vo sumbi de fulu kiani nzuka lendi tungisa yani kikiluna ngindu zako ngindu zako naza wenda kaka kwani biro de tidi lukengezi ya ube kuvangila kroki munaki falanse munaki mputulukezo vo planta munaki kongo tuvovelevo enkubikilu za kunaza munantu yanzo aku otungise yakalavo nzo yanti yakalavo nzo zinazanda zinabebokelela munaki falanse vo immeuble zinabebokelela munaki mputulukezo vo predio yakala nzo yaleka yakalavo hotel yakozoele tungisa biro de tidi uvanganga izikrokeza zina voka tukidi kuna vangisa enkubikilu wako yayena wele wa kuna tela mesegi akayanzo tungo wawo yantikidio tungisa biro de tidi mpe tunga ke tunganga bokela kaka biro de tidi salu ya ingi kikilo ke vanganga vo mbokele vo bagyambide to magyuvula kikilo papa nkiye nkinkia salu ye salu luvanganga bosibe tuma kusasila mama kaka muno manakita vova kokanti vomene tungisa enzo kuitela mene wa unkyokotesa munakati kwa lumbu maza biro de tidi maza ke kotesanga bokela kaka tayo guizana kaka kwa biro de tidi maza mpebe kotesanga munakati kwa lumbu makatu kinimpe muna lumbu mafite kotajeka munakati kwa nzo ba tula betulango maza oka tukidio kwa kuno wao omene tungise nzo kwa onto no yitela mene ngevo enzo ya unambwenene unga mfete yoteka ovo nzo akukala una yao teko zolele yoteka bokela biro de tidi lukengezi yao bekuza fimpe nzo batezele oleva kwanzo yovonga kwanzo yao besinga kusikidisa vo enzo ya intaluki ngandi olendi yotekela idina vo biro de tidi lukengezi yandi kikilu waiza sadisa oyetu twamana vaika kuntiza kinzenza ovo wayo yakala wavanga va mono ngyo yele kala kadi ekanda file nzimbo esaluna mono nzoleleke wauna kubeta sadila file nzimbo beta mana zodia biro de tidi lukengezi yani wisidi pasivo katu sadisa idina vo lubokela biro de tidi lukengezi tutondelo wau mvyokele diaka ngizidi diaka pasivo ya lusunzu dila diaka frame color frame color nganani frame color ya ubabaka mene kaka kuna nchi ya Kongo RDC kuna zunga
kia Kinshasa ikuwa kuna bena frame color ya ubelambanga ya umpe betekanga ematona munaki Congo tona munaki Falansa vo peinture munaki mputulukezo tuvovele vo tinta ya munkati kwanzo ya kumbazi bokela frame color ya umosi bevanganga yo ya umosi mpebe kutekela vo wendela kaka munankumba ndinga zetu manga sengenena giamba betoma ku giamba tekela betoma kutekela frame color yani kikiluta lezimisa enzo zetu munankati kwanzo yekumbazi wano kalanga ya uduzeka kavonzo wanaina wana simba yogi akabamene wa piu kisegi akayanzo wahu bokela frame color mpasifo wa lezimisa diaka enzo wako kia kalavu mnankati kia kalavu kuna mbazi enzo wako watula kala eto na kolo wawenzo eto na diverso keleto na mwini kadi mwini vo usaki dito na beba di beba nga veso kadi veso kanga idina vo bokela frame color ya ukikilu besinga lezimisa diaka enzo wako vo bokele ngwankazi Fredi Muyenge yani usinga kugiamba tumaguvula kikule papa vetu fete denganena dengana gwana nena vetu fete gwana na pasivo ngiza ya sumba eto na dia media kala dia mpembe dia ndombe dia bule dia mbwaki koncho dinozolele dia titi kya nkundu titi kya yuma koncho dinange ozolele ovo tona dia dilala mononzolele bokela kaka ya ubena ye matona maonto no bosilu singa guizana ke wauna ko yuwao ni frame color yani ndio lubokela vo nomba kumwene kyoko tumabokela soneke na mono madi ya masamba vo nomba kya frame color yovo kya biro de tidi kita toma kyo bakisa ko mono bosi kuvanai kilumoni wonga ko tayo guizana idinavo luba bokela ingeta tutondele idina vongizili wa umpasivoto antika moko kindeto vafa kina kia saba lakadi moko kia nzila tukalanga kiao kia nkufikwani kikalanga kanti kia nzila kaka kikalanga wawo kia saba la kivyo kele ya vova ya moke na yohana matoko ya bavo vesavo unge mwana toko ovaikanga yo mwana ndumba kina kikalanga vumaonso no makinu mambo te ndumba memanta yani kulumuka yani kikilo ndio yani kikilo nzo lwame kanti vo ungimitisa kaka oyantikili vo vumuke okokeki ameko ndakyo vavila mfumwani imambo ya mokeno wao vene mpangiza mzawana makala baizidi vo ngekadingwa madi ya masamba manga sengene na utavovela ngake woko mpangizame tumoke na ntete tubaki kunda twafuanda fonga vuanda kosoka vo kuna mpe kunda ko vuanda kakavanto tofunde nkata mpasi vo twamokena mamu ya voveleki avuniniko ludi kwa nikikilu ludi kadi vena yo wana maka lankaka ogwa kaka vo mono ndio mwana nkento nkumbu mosikwa nikaka ya vaikayani wawonge nani wavovesavo onkento mpasi vo kaimita nkumbu 5 10 ofete vaikayani nani wazaisao onkento munabako lukao keki vava kwa nikovo kafete vaikaya kuntete nkumbu 10 muna nkumbu mmosi wowoka vaikidiyandi vo mwana nkento vo kungonde za nikikilu za mbote kukena ovo zambi keti zambote keti zambi kukena luka ubaka kebakalo wau ekumaluta kuza kunchonekena okumpukulu vonga kewauna kumekalanga kadi ekento yankaka impumbulu bekalanga ntomenoza yavo oyeto mpe akento ankaka impumbulu kikilu bekalanga malu maya nzila ziya zitano yani muntu mmosi ntomenozaya diani ya vovele vo lukati kisuna lwao kutomeneza yako vo kiako vo kekiako kelukadingi yentino ya vovako vo kekiameko vavila kyo muntu vavila kyo mfumwani mono nkumbu mosikwanikaka ya vaika yako kikilenzisa kala kiameko yidiena ya vovele vo keluviti
vovanga kovo owo kekiameko lutambu dilanga ntete kanti tomavova kwambuta za wantu kiakalavo kuna ndambo yani mwana nkento volumokene luvovavo papa mono evumu kyokyo ntambu diliko kanti lukati kisuntete ngina luawo umwana ndio wame voke wameko kanti kina voka utukidiko ntambuluidi kanti omwana vo utukidi fimpisa tufete fimpisa mpasi vo yazaya kikilu yiwame voke wameko vo yiwame ntambuluidi kwame kanti voke yiwameko vo vo lekwa ikudisumbila lekwa mfana ovo lekwa ya mwana maonzo no kuna onkento kekwenda kuna lupitalu kekwenda fimpisilange mwana munavumo maonzo no mauvanga mvanga kanchitu vo mwana kekala wame kwele kwa yame tomba lufutila yo futa lufita okadi mwana ke wame kanchitu vo wame ke diambu kwezitu kyame baka wawo mune yavovele wawo kizeko keti ekuma luta mwena jo jambi kadi vanga manga vanga manga tumona kikiluvo omwana ndumba muntu aonto nozevo yani mantuidi ke vaikanga yani mantuidi kikilu betoma kalakalanga yani kantu wake kake gimi taka kumantuidi tomba ka kitu kilanga ngase mungwa mnanzungu kentangwa yoyokwe kadi omungwa mnanzungu kumvavo kemonekanga ko kanti zaka kamuna muvotu dikaka munanwa yimwanu nakaka okunzaila vo mungwa una mukanti tomba omona muna meso nkatu luyambulange fukyoko kadi nsoni mekalanga vo ovovele vo mwana ke wakuko ovovele vo evumu kyoko keke ameko mono ndio mwana nkento ke ngumbu mosikaka ya vaika yani mwana ke wameko wa mwana kautukanga yola kumuka kwa kosi idi yako ontu wa mwana kanikutu uvindu monu ufutilu uvindu muna ekosi tomba dia vaikila dia katukila kwani nkatu jamu yanki ongeye sani kosi dia kuona dia ntamu zanka kumwana uziba komeso mako mama na vindu muka ngea onso nokutu Daunzanka kaeni lembo miamalo imi yako wau muna nkia lose kikilo kuendelo kwa kunavo wenda mpasivu avo vavo yi mwana ndiyo yiwame wenda lomba ngadi yake nlembo lundoloka mwana o yiwame kikilo lundoloka wafuta ngadi yake mpaku wafuta ngadi yaka enkombo idiano mono mvovelevo kelukadingi entinuko zavo vavo owo kewameko ngatu yuwa kukwandi waungizi dimpediaka kwa yetu akento yetu mpediaka vonza yetu mpediaka mbua kutumalu mai yake kalanga mao kanchinjila imo sikaki kelanda kanchito yetu malu mama ole kanchinjila zikumi kadi vo o mwana yakala kekumwenanga kwa nikebako tomba mbeka vovela vo vumu kyoko keikiame ko kanchongeye taunzanka bakanga kala ye masono mamuntu ankaka taunzanka ko luvu numpe ulolo alivava na mpevevananga uluve kwa mwana yakala vo kamanga kwani kavovavo owo kedi kekiameko endiati luzetu mpizi tutomesanga kadi bevovanga vo ngudi kaka ozayango mwana osedia mwana mono tumvovanga owo vuna kadi vunkento vo kenda kulumoncho kenda kulunene kenda kuntwala kavutu kwa manima voile bata kana vo baki de vumo pasike kalanga zao mpe munaza vo vumu kyoko ngai kyananye mono kikile kikuikilanga kwa mekovo ngudi yani ozayango sedia mwana vene ngudi zankaka kikilo baki de vumu kanti munantwani keta zako kyanani kya mantuidi kya mpetelo kya ndwandele kya masivi keta za yako dia mdanki ndia tilumpe ke yamboteko
Ndiatile vozevo maluma nkhumbuza kuketi maluma maya matano okalanga zawo ngeyo ze toma tuadisa o mayakala ovo ondo kya tanu kikuizanga ondo kya lendi ondo kya zole ondo kya tatu ondo kya mosi vozi wawu nozolele okuendelanga toma kuendanga mpezanga kudikeba basi vo kubwe muna sumbula kombazimbazi bagyuvula vosedia mwana inani ngeyo kuzeko nani kikilo kwenda kyofua kikivumo kyokyo taunzanka ko muntu ngeyo utakwenda kyofua kikake yandi kwandiko taunzanka kikilo ke yandi ko muntu ankaka wange kinavo munantwaku endiatiluke yamboteko aweyo zailavo kya mantuidi aweyo zailavo kya ndwandele aweyo zailavo kya nani koncho muntu kaka omona ngeyo wele kyofua kikakadi ngeye nzila za kuzikumi odiatanga za omunambala mosi wavo zaidi vo nzila za kukumi kadi kikuza vovavavako ovo nde nzila za zina kakasola kakaimosi owo koncho muntu ntwadisi azingo kiandi kancho kuendela ngempile yoyo entsaku mundele katuvangile entsaku vozevo mono kikilo ndiatilanga vo kuenda ngemosi udisumbila kwa ntsaku kadi kuna mavata meto ntsaku sumbwa zisumbwa okwako yeto kizisumbwa kwa liko vongena ka kuna lupita ngezo vuota suka kaka muna ntsaku amingita diata za wentsaku za zina ngita vovela vokadi oyakala kena ntsaku ya ina kunge unaya umvene vo papa bake ntsaku eyi kadi mpasi vumu na kudike bakaka baka vumu kuzaidi kyo yakala konchoni dikalanga mbazi mwana osiuntukidi mwana kagivulanga papa amekoi kikalanga kutaza yako koi kuntuika koi kuntuma kulumoncho kulunene kuntuala kunima kutaza yaka kumama nchoni idinavo ludikebanga kadi vo wavuva makwa kuina vo mwene vo yakala uvovese vo davave vumu kyokyo mfumuandi mvuka mikwani mvuka mikikilo kanti vo kene mvuka miko utakuzaisa kikilo vo ndavavila kyo mfumuandi empangyame zayanga vongeye keba mpebe kumwenanga diawo idina vo tubakaka kengangu kelu mfuwa imenanga kumamu nkuizanga mauvanga mamevanga manga mamu vavanza yai tutazingila vavanza yai tutazingila mana kwa mwene ko mwana kwa uidi ko kuvovikovo kimikalanga ko kala mikalanga kala mikalanga idina vo tubakila voka kengangu yo mono yo yeno mono ikulu longanga mono pe longo kanga kuna kwa yeno kwa kulonga siana kesa ko vomono nzaidi maoncho no manka kampiki londoloka manka kampikize moko kwa yeno nlongo kelanga muidina votubakila vokaka engangu dina kelia vanga mene kwangeko divanga mene kwa kubakila vo nga engangu yoyo luto masala